Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya añí UCR, United Council of Rohingya, on behalf of UCR, Rohingya community re diyan ekkán important message dibolla buli sair. Ek lombor óilde, añára Bangladecor mazé refugee hísabe así, gorba hísabe así. Ziba February 12 tarikor mazé election óibo, ziba Bangladecor election, Bangladecolla beca beci important uggwá election de tolla. E time or mazé ze refugee camp or mazé añára Rohingya ókkol así, bocobac gorí, tará aziya lóti election fura foijjonto añára baáre no nelibolla buli óre onorare request gora zar, aroz gora zar. Dui lombor óilde ze dhoilla bodhoilla reason or zoriya manúic ókkol ehón baáre asé, taráre aroz gora zadde onora election ore honor gorí óre onora aziya lóti camp or bútore aái zaibolla buli onorare request gora zar. Ar ekkán final last hotá óilde, añára Rohingya ze ziyát así yían bekkúne dua goijjum Bangladecor mazé bála gorí election gua ói zaibolla, Bangladec cánti táke de óile añára Rohingyar hamot loiyóre beca beci concern de tolla. Añára bekkúne dua goijjum Bangladec bála gorí election loiyóre mani ki hoó sustainable uggwá sorkar aibolla buli óre yían añára Rohingya bekkúnore aroz gorí dua goríbolla buli añára yó dua goijjum. Añára refugee hísabe óre refugee bafe añára bocobac goijjum. Ar Bangladecor kanunore respect goron, dam don, yían añára bekkúnolla zimmadari. Te añára ze message gán onorare on behalf of Rohingya community representative hísabe añára ziyán onorare message dim, e message gán onora amolot aníba buli acá gorí. Assalamu alaikum.